Hello ripengrang, degiming ian na·songna Daman app-ni gimin ra·bapilenga. Ia Daman app-de ramram ong·janen bilongen commission-rang ga·suengamo. Uni gimin anga da·o na·songna mesoatgen. Da·o a·bachengon angnaba baitarang ong·ehamo. Aro sakgnisan kal·engkuenga. Uni kride baitan jinma jinma kal·atode ga·sugenmo commission aro na·songna anga iako mesoatna. Commission-ko mesokna skangba center-o click ka·emingna iano promote mission dongamo, promote mission-o click ka·bo. Promote mission-o click ka·emingna ia anga skanggipakode man·jok, task 1-kode 55 man·jokne, 55 man·jok. Aro ikoba direct withdraw ka·na man·a, kal·na nangjamo. Jeko na iano maiba reward-rangko man·enga, uko direct withdraw ka·na gita man·a. Indegimna iarang a·bachengaha, iaba gapna bang·jajok. Task 2-ba, task 3-ba ong·baengaha, task 4-ba ong·baengjok, task 5-ba ong·baengjok, 6-ba ong·baengjok. Aro ian 7-ba, 8-ba start ong·jok, aro ia 9-ba alamala nakat nakat dakbaengaha, aro iaba 10-ba nakat nakat dakbaengjokmo. Aro ia 10, 11, 11-ni income-kode niatbo baita. 1,99,999 mo. Iana nang·ni team 5000 ong·na gita nanggen mo. Team 5000 ong·jokno iako man·gen. Degiming team 1000 ong·ode, 15,555-ko man·gen. Aro ian team 500 nang·ni ka·mao dongode, 25,555 man·gen task reward. Aro 200 ong·ode, team 200 ong·ode, 10,555-ko man·gen. Aro 100-ko, team 100-ko tarina man·genchim ong·ode uan bani team member ong·katbaenga inengnaba donga. Uan nang·ni team tarigipani aro bisongni donangrikrikgipani mo. Uan dakgipanikon channaia ne. Ian 5,555 donga, sak 100 ong·jokode, sak 70 ong·ode, 3,555 donga, sak 50 team ong·jokonode 2,555, aro ian sak 30 ong·jokono 1,555, sak 10 ong·jokono 555, aro ian sakdok ong·jokono 355, aro sakgittam ong·o 155, degiming dongaromo. Aro iaba sakgittamba, sakgittam team member mangmangko channaijane. Team member jerangan join ka·a, aro join ka·eming uamang recharge ka·amo, recharge ka·a, ua recharge ka·giparangkosa valid member ineming channa. Uamang recharge ka·jagenchim ong·ode, gongsaniba recharge ka·jagenchim ong·ode, valid member ineming chanjamo. Degiming valid member-nade 500 minimum deposit ka·gipa ong·na nanga, recharge ka·gipa ong·na nanga iano mo, ia game-o recharge ka·gipa 500-ni minimum ka·gipa ong·na nanga, unosa valid member ong·a ne, iako gisik ra·bo. Una agrede valid member ong·jao mo. Ango total people donga, jean chu·onga gita recharge ka·aha mo. Degimna bisong 500-na bate recharge ka·aha total people sakgnirang. Degimna bisongni recharge ka·aniko anga 55 commission man·aha mo. Ia bilongen nama. Nibo iarangko man·atode mo. Iarangko man·atode mai namjaenga. Indakemingna aro una agreba commission-ko nibo mo. Commission-ko nibo na·song anga da·o ia invite-o click ka·gen. Invite-o click ka·atgenok da·o nibo angni commission-rangko mo. Ian salsani commission sakgnisan kal·engamo, sakgnini kal·anikon anga commission man·jok nibo. Aro iarang team-de ango sak 13 dongachimmo, subordinates sak 8, demona ianoni recharge ka·e jakkalgiparangde sakgnisan ong·miting ne. Demna gipinrangde recharge ka·kuja. Uni a·selo commission komiengamo, aro team member-ba bang·kuja. Deming total commission salgnini gisepon, salgni salgittamni gisepon, 55,956-de ong·jok. Angni join ka·ani bang·an rut·kujamo, aro join ka·oniba anga recharge ka·gijan gale donaia, jakkalaba dongja. Demna na·song chu·onga gita team member-rang man·genchim ong·ode, bilongen namamo. Aro na·song jensalo nang·ni ning·ao sak 1000-rang team member ong·angen ba sak 100-rangan recharge ka·e jakkalgiparang ong·genchim ong·ode commission ga·suaiamo kal·giparang game kal·genchim ong·ode bilongen ga·suaia. 1000 bate, 1500, 2000-rang commission man·a salsanon mo. Na·song tol·anode bang·akon na·song YouTube-o nina gita man·gen search ka·emna Daman Lotto-ni gimin mo, ia game-ni gimin. Aro na·song game kal·engon gipin game-ko kal·nabe Home-o sikdepo. Home-o sikdepbimingna ia Win Go ingipa donga. Ia Win Go kal·aibo. Nimna angade minit 1-ko kal·na namnika, na·song baita minitko kal·na namnika, na·songni sikasa, angade minit 1-ko kal·ronga. Deming ia big aro small-ko jakkalai angade ne. Da·ode ia nibo big rra mo, big rra. Big rra naenga, iako nibo. Ian kosakchina mesoanggipan ian latest ong·aigen, ian kosak batgipani latest ong·aigen. Degimna ia bilongen nama na·songba kal·bo mo. Kal·bo mane join ka·bo, join ka·emna aro da·o gita na·song YouTuber-rang ong·genchim ong·ode, refer ka·emna bang·a earning-rangko ka·na gita man·gen aro mo. Salsano 100 commission man·genchim ong·oba mai namgijani mo. An·chingni indin dongakode tojaengaba. Demingna bilongen nama mo refer ka·e man·aniba. Aro na·song kal·eba earn ka·na gita man·a. Anga angni withdraw proof-rangkoba mesokgen na·songna. Iano, sorry. Back ka·bachengna anga. Back ka·emingna da·ode iano anga wallet-o click ka·gen. Wallet-o click ka·emingna na·song ian history withdrawal-ko nikenga. History withdrawal anga 300 withdraw ka·jok ianoniko, indegiming da·al 100 withdraw ka·a mo. Angade rektek ne game-ba kal·ja aro recharge-ba ka·ja mo uan. Angade commission-rangko ra·chake dongaenga aro mo. Iasan commission man·a man·ako withdraw ka·atengade. Uasan ne. Nemo sakantikon mitela ia video-ko chakchike bon·e nianigimin namnikgenchim ong·ode na·song share ka·bo ia video-ko, jedakode gipinrangnaba gipangchina aro bang·a earning-rangko ka·na man·china gita mo, sakantikon mitela.